Ule, ulele. Ulele la ẹvbo. Ulele. Ulele la ẹvbo. Ulele. Wẹ ne ọ ru ọkọ. Ulele. Wẹ ne ọ gbọmwa lẹ. Ulele. Wẹ ne ọ rhie asago. Ulele. Wẹ ne ọ soso. Ulele. O, o, egbe mwẹ. Ulele. O, egbe mwẹ. Ulele. Wa ulele. Ulele. Iya biẹ si ulele. Ulele. Ikpo, Okoro, ọmọ na go zi, go, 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 ya gba ni ya. Okay. Ozigbo vbe nana. Ya gba ni ya gide na. Ya gba, gba, gba ni ya. Wẹ nọ gba, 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 ya te ga bọ. Mẹ gua, gba na gua. Ọsẹ ni re. Gba, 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 gba ni ya. Gba ni ya, gba ni ya, gba ni ya. Hey, tota, tota. Tota. Gba ọdún méjì àgbò wa. Gẹ, vbene wa ya ma yi. Igba le, ija, ebo na mo, vbene ọja. Ikpo zẹgiẹ, no mu izo. Tota, tota. Ikpo gbigba mẹ. Wẹ miẹn emwi ọkpa. Ida imẹ nọ, mẹ nọ vbe yu unu nọ. Ọ ka gele mẹ nọ. Ikpo wẹ. Ẹ i guan vba, I do de ne a na yọ vbe eva ruẹ ba. Gbache. Emọ ni iran do ya vba. Mẹ i gha guan. Ọ wẹ ọvbokhan iran na, ọvbokhan iran na. Iran do ya rhie amẹ ebo. Iran ma, amẹ iran. Amẹ iran. Ọmọ. Vbe wẹ igbo. Ya ladian so. Awisẹ. Oya, wa ya tọ kpẹre. Eta ya tọ kpẹre, wa ma. Ẹ wẹ ye. Ne wa ma lọ. Ne wa ma ma. Baba o. Baba boyi. Ghe mwẹ, ghe mwẹ, baba, larre. Baba, larre o. Bọkhin, u ma vbe gbe ibata, vbọ sunu? Ọ ma i kẹ, baba. Vbọ sunu? Ọkpadi na hin. Ẹ ru ya rre dẹrriọ. Emwi ne u rhie mẹ ni ho, emwi ne u wẹ ni wẹ, I na gele wẹ. Mẹ rẹn ghi ya suẹn o. Ọ gba mwẹ gie ne erha ke imẹ ke ọvbokhan mwẹ. Ọ gba mwẹ gie ne erha, baba. I ma di iran dee. Oya vbe họn ni. Emwi ọ vbe ghi rrọọ, danmwehọ. Ẹ i wa do. Ide. Ah. Ah. Mẹmẹ. Ah. Ẹ o. Miẹn ọna. Danmwehọ. De te ọnii ho okhuo wẹ ne amẹ ma rẹn na wẹ ya ruẹ suẹn. Ghẹ ọna. U mu egbe. U ya tọ yọ iro. Vbe ẹguaghẹ. Asọn abi avan, baba? Wẹ vbe asọn. Asọn sa avan. I tọ yọ unu ro. Wa tọ yọ unu ro. Ọ wa. Ne uwa ghe ne ọ khian gha ye. Baba, obọ. Ọ period ghi guẹ re. Baba, obọ ẹ da mwẹ egbe, baba. Ọ wa hẹ ye ba ye. Ẹgẹgẹ. Baba. Ẹ o, ọna ghi nọ. Ọ ma ghi kẹ ne ọ la rre vbọ na. Usẹ rre igue. Iya, wa rrie. Iya, u nọ mwẹ ke mẹ. Vbene ẹbọ na mu, ọgbokpia, ọgbokpo, ọgbọmọ, ọgbogbe ya. Uwẹ wẹ mẹ wẹ ọvbokhan mwẹ ne ọ mu sẹsẹ na, ne I wu sẹ nọ na. Irriẹ ne ọ ya rrie ẹkpa ẹvbo na. Emọ ni ghi rhọkpa gha ẹvbo. Ọ wa ye uwẹ kpa na. Ẹmwata wẹ, a uwẹ gele sẹ ẹghẹ oko ni ghẹ ọmọ ni ọdún nẹ ẹbọ. Mẹ ma mu ẹbọ. A uwẹ sẹ ẹghẹ ọmọ ẹbọ, àwọn ni wẹ mu ẹbọ, a uwẹ sẹ ẹghẹ ọmọ ẹbọ. Ẹ o, a mu ẹ. Ẹ wẹ, I ma mu, ọyọn ẹmwata. U ma mu, u ma nọ mu ẹ. Wẹ, suẹn agbẹmwẹ pipiri. Wa eva wa gba, wa vberriọ ọvbokhan lele. Wa nọ ba, ọ mwẹ ne u ka wẹ ya. I gha họn ọ kama mwẹ. Wa kpasẹ mwẹ. Ena na ma. Ne ọmọ na wa lẹ na, otẹ vbe a gele wọ na. Ana hin na. Ana hin na. Wa ma. Dọmọ sir. Ihọn ẹ. Dọmọ sir. Ihọn ẹ, vbe wo otọ ma? Gbẹn site ọghe ima wan na. E site ọghe uwa? Wẹ te wẹ emwi kemwi, emwi ne ọ kan ẹmwẹ otọ. Ọ ma khẹke ne uwẹ gualọ imẹ miẹn. Ekpe, I te gualọ vbe otọ erha mwẹ nọ, because erha mwẹ ke wu, ọ hama ẹn vbe oghe ke ne ọ ghi rẹn ye, na hama ẹn oke ya bu uwa yọ vbe odaro. Ẹhẹn. Ẹi mẹ ru dọlọ inọ na, ya bu uwa yọ, sir. Ọ ma. Kari ọpia mẹ, a je kinu tọ wẹ la ma wẹ. Ẹhẹn. Ma miẹn ugun, ekinu ọghẹdẹ ye, ke ba mu lọ. Ọ ghe ra. Ọnọna na, ọ gho vbe ẹre nọ. Otọ na, ọ ghi ra mwẹ nọ, ya eke ne ọ la, ya eke ne ọ la, ya eke ne ọ la. Mẹ ọ ghi gu wẹ guan na. Wẹ ọ ka sa agbọn khẹ mwẹ, abi mẹ ọ ka sa agbọn khẹ wẹ? Ẹ fi owẹ werriegbe la otọ na. Nu ẹ do kha ghe te izọ wẹ kpokpo. Ugbẹn ra vbe wu ne u do, wa kle moto ghẹ, i kue pa, pa, i kue pa, pa, mẹ, i kue, i kue, i kue. Ha, i kue, i kue. U hẹn yọ ni kha ghẹ te izọ wẹ ọvbokhan. Ẹ, pa, i ma kha vbe rhie pa, rhie pa mẹ, because erha mwẹ wu nẹ, ne wẹ hẹn. Ruẹ wẹn o. Ẹ, pa, i kue, i kue, i kue, pa, pa, ruẹ wẹn o. Pa, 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 mẹ. Ruẹ wẹn o. Ruẹ wẹn o. Ẹ gu mwẹ werriegbe miẹn wẹ. Ẹ, pa, pa, mẹ, ya. Ẹ gu mwẹ werriegbe miẹn wẹ otọ na. Ya tama do wẹ, ya tama do wẹ, pa, pa, mẹ. Because erha mwẹ wu nẹ, u do agbọn si, do agbọn si otọ, ya kha mẹ dọn wẹ, pa, pa, mẹ. Ẹ gu mwẹ werriegbe. Pa, pa, mẹ. Pa, pa, mẹ. Na do kha wẹ izọ wẹ kpokpo. Na do kha izọ wẹ kpokpo. Do ba mwẹ vbe owa. Emwi ne u gualọ ba mwẹ otọ na, u gha miẹn ọẹn. Bu mwẹ a die owa. Imẹ gha tama ẹn vbe ovbi esisi. Ẹ i rẹn na mu rre. Ẹ, ya biẹs, ya biẹsi. Lẹmẹ de o, de ni gui ro. Labe, ah. Ide nẹmẹ. Wa rrie. Tota. Wa rrie, ọ miẹn u mu egbe hẹ. Simiti. Wa rrie. Ya yo dugbo. Wa miẹn Emila ni a viọ rre. Wa miẹn vbene ọ rhie emwi hia hẹ, ke iyan, ke igari, ọ guọghọ hia. Wa sẹ kue, ivbi Hausa kue, ivbi Hausa. I ma ya wẹ a khin mẹ mẹ lu. A wa wa, iran sẹtin. Iran sẹtin. Ivbi Hausa, ẹ sẹ kue iran rre la owo. Ohan mu egbe. Imẹ rrie ugbo na, ẹhẹn, ne I tie wẹ ba. Ọ ka gele na. Wẹ miẹn emwi ne ọ ya ruẹ. Wẹ ma bẹghe emwi ne ọ ruẹ. Wa vbe sẹ okue, ọ ka gele. Wẹ ni na sẹ okue. Ẹ, la wo wo, la ọ, la ọ. Egbe ma ni egu, ọ, ẹ, gu ẹ na ba. Ẹ o, a wa gua. Irun ma ghi ma gua. Ọgbọn ma hu. Ọna egbe imọ hun. I tama wẹ nẹ o. Ọna egbe imọ hun, I tama wẹ nẹ. Ẹ o. Wẹ ma miẹn ọse ne ọ do a. Ọ ghẹ tua gbe. Mẹ gha tama ẹn, ghe ovbi esese ese, ẹ mẹ khin. Irẹn rre do vba mẹ. A mu irẹn do vba mẹ. La wo wo. Nẹ vbe la wo wo, imẹ ni mian. La ọ. Wẹ rhie uwa ni khuo ye. Ẹrhu khian ta na. Ẹrhu khian ta. Wẹ gha rhie ekinu wẹ rhie. Emwi ne okpia ru, ekhọe ọ ye. Tọgho mẹ nẹ o. Ihẹn emwi gha ru. Tọgho mẹ nẹ, tọgho mẹ nẹ. Ẹ do rhie amwẹ ekhọe wa. Tọgho mẹ nẹ. Ẹ do rhie amwẹ ekhọe wa. Ọ ka gele ni. Vbene ọ wu du irẹn degbe, erriọ iran mu ẹvbo na yan uhunmwu, mẹ gha miẹn otọ ẹre. A khian. Wa rre, rere rre o, ne u do hu evbare khẹ mwẹ. Emila ni, ma vbọ re nọ. Owa na khin. Egbe ghi egbe, egbe hia logho. Ọ na khuẹ ekue kene tire yi. Iya Biẹsi. Iya Biẹsi wo yi? A ma ye rria. Ẹhẹn. Vbene o. Wẹ vbe gu mwẹ vbe odiba ẹre dian. Ghe mwẹ, ogieva mwẹ, vbe emwi ya ye na. Ọni rẹn ozigbo vbe ọvbọ ne ọ rre miẹn ọvbẹ miẹn otọ, vbene a ye na, ima do miẹn owẹ. Yọ tiko. Ẹ, ọdọ wẹ ba. Ọ na tiko. Ọ ma rre nẹ na, a i ke na i rrie. Ka wẹ guan ne ọ ke ba. Ọ be, ma do na ru owa nọ. Ma do na ru. Gbẹmwi yọ tiko nẹ, ẹ ma ma rre. Ẹ ghe na kẹrẹ nẹ. Ọdọ wẹ, ọdọ wẹ. Dai, ẹyin ne wa daba. Ah, nọ ma nọ ọdọ wẹ. Nọ ma nọ, wa tọ kpẹ, ọ bokhian. He's a leader there. No get talk pẹ. Bọ, ọdọ wẹ, ọta ni ta no do miẹn wẹ ba ne odẹ nọ. Ne ọ kan mwẹ ozigbo. Ozigbo. Ozigbo vbe wọ vbe a? Otọ ghe ra ne ọ rhunmwu evba, ọ miẹn ọnrẹn nọ ẹre. Ozigbo. Ena wẹ ne do gu wẹ guan, gu wẹ guan ne u na wẹ, u na tiko vbe na. Ẹmwẹ ozigbo na vbe ẹvbo na rre na. Uwẹ ghẹ i vbe khian ẹre rhunmwuda wẹ, eda ye uwẹ ghi khian. Gee! Wẹ gbe otọtọ ni wẹ vbe afianfian ni. Wẹ ni ghẹ wẹ gbe wẹ, ni ghẹ wẹ vbe afian wẹ. Ma miẹn ghẹ, otọ nọ ne esagiẹn, wa gbe ofigbọn yọ. Ẹmwẹ ozigbo ya ru ẹsẹ rriọ, fi obọ ya aro la iyeke ladian. Ọna rẹ ọdiọn wẹ ne uwa ka ru ẹ, wẹ vbo, ikpo. Gbigba mi. Gbẹn, ọ wa gba. Eni gu wẹ la tẹ ne ọ ba. Uwẹ a giẹn mẹ a, wo ni ziẹn yọ wa o. Jẹ wẹ gu te wẹ ni lẹ ne ọ ba. Ozigbo, ya wẹ sẹ yọ, iziobọ yọ, a ọ la iyeke. Wa wẹ sunu werriegbe ta igbava gie mwẹ. Ọdẹ wa tọ kpẹre. Vbene I ka dọlọ tama, okpia ni rre ozigbo. Otọ ghe erha mwẹ ne ọ rhunmwu evba. Ah, ọ gbe mwẹ miẹn mwẹ re. Ẹ na tubu, owa nẹ wa dọdiọn wẹ. Wa la wowo. Ọni ozigbo. Ẹ nọ. Ozigbo. Ọ miẹn vbe iwu yẹn re. Ọ vbe ra mwẹ wu nẹ. Otọ ne ọ gualọ esagiẹn, a gbe oko figbọn yọ, ẹ miẹn. Ẹ miẹn. Ozigbo ya wẹ sẹ yọ, iziobọ yọ o. La iyeke ladian. Mọ guan mwa na ta wẹ. Wa u na, wo ni. Ẹgui nogie. Azighele ne ọ mu ozigbo ko wa rre. Wẹ vbo ikpo? Ya biẹ ẹse. Ide nẹ mwẹ ghe mwẹ mwa. Wẹ na ma emwi nẹ ko. Nẹ mwẹ miẹn nẹ. Ẹ o, ẹ lele. Ya wa kpobọ mwa na wa. Okay. Deni aso. Wẹ se o. Ah, mi o mi o. Ihọn. Okay, nẹ. Ah. Osanobua. Wẹ se vbọ na evbare o, ah. Ya biẹ ẹse. Ulele. Ya biẹ ẹse, ulele. Ya biẹ ẹse. Nẹ mwẹ, wa kha, wa kha nẹ mwẹ. Ulele. Wa sunu, wa sunu. Ulele. Awẹ a. Ulele. Wa sunu. Ulele, ya biẹ ẹse. Wa sunu. Ulele. Wa sunu. Ya biẹ ẹse, ulele. Ulele. Nẹ mwẹ, wa sunu ba. Let's go. Nẹ mwẹ. Ulele. Ulele. Ulele, vbọ sunu yi? Egbe wọ mẹ. Iri vbe na da fọ iban. Ẹ tama. Tiẹre nẹ, vbọ sunu yi? Labiẹsi, labiẹsi, vbọ sunu labiẹsi. evbare, wa ya mu ozigbo. Ulele. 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 Ẹvbo. Ulele. Ulele. Ulele, ulele, vbọ sunu? Ulele. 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 Tota. Ulele. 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 Wẹ guan. Nene. Ma miẹn vbe ẹghẹ nii. Epa, dọmọ o. Dọmọ sa, labo. Dọmọ. Ọmọ mwẹ. Dọmọ sa. Dọmọ. Doghe, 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 sikẹdia, sikẹdia. Kojọ, kojọ, kojọ. Wẹ kede vbọ? Okay, iye mwẹ gie mwẹ. Ya mu erhan vbe uwẹ. Vbọ ru? Doghe emwi ne a ma wẹ re. Ọpẹ, no problem. Ma. Ọ, iran o, te a gie emwi ma wẹ. Vbọ nian khin? Iya. Emwi ọni tama wẹ na khin wẹ, ne I gha tama wẹ vbe owa vbe ẹdẹrriọ. Ẹhẹn. Ina, uwẹ na wẹ iyuẹ kue. Ẹkpotọ wa erọ ni. Epa wẹ mwẹ okhuo vbe owa na, erọ ma wẹ khin na. Epa la mẹ duẹ ni. Ọ wu wẹ lughan. Mẹ duẹ ni dẹ epa la, ọni sẹ la. Ọ wu wẹ lughan. Ọvbokhan khin rhunmwuda eni na wa kpọlọ wẹ, wa wẹ, enọ wan mẹ khian. Vbọ sun. Ẹdian ya ma wẹ ni. Ẹko si mwẹ, ẹko kpolo mwẹ. I clear, I no understand. See how you dey drag me. Ọ wu wẹ ọ lughan. Emwi ne imẹ ha ma wẹ ye na. Ne imẹ na tie uwẹ na, ne I na si uwẹ na. Ẹ mẹ ọ ha ghi a si uwẹ. Wẹ ọ ha ghi a tie mẹ vbe owa. Ẹ ma ta. Uwẹ ne la rre ghe egbe mwẹ dẹrẹ. Sugar wẹ mu khian. Sugar. Mẹ ma duẹ ni dẹ epa nu sẹ mẹ a he. Ẹ riọ, ẹ riọ. Epa la take it easy. Vbene ọ khuẹn ni, wa ma mẹ yi. Epa sẹ mẹ a he. Epa sẹ mẹ a he. Epa sẹ mẹ a he. Epa, ẹvbo, wa bu mwẹ rre. Ifi muzo, ifi muzo. Wa bu mwẹ rre. Wa bu mwẹ rre. Wa bu mwẹ rre. Ọtigba, ọtigba, ọtigba. Aguọtọ, aguọtọ, uda. Ọtigba. Wa bu mwẹ rre. Epa, iwa ni tuọ na wa ya ga. Era mẹ. Ibe wa ni, ibe wa ni. Ẹmwẹ nu o, ibe ye ne. Ọjọ wẹ a họn da. Ọni sẹ ẹgbọ. Utu gbe te mẹ. Uge. Iwa mẹ mi nu ama mẹ. Ubẹghe uhunmwu da ni do dẹdi. Ya ta mi jẹ mi. Wa ya ta mi jẹ mi. Uwa mi nu ama mẹ vbe okio. Ọni sẹ. Wa dia kẹ ji mẹ. Dia kẹ ji mẹ. Ọni sẹ. So, man, ma ta ma ni ẹtẹ. Ọni ẹni mẹ, but ọmọ ta. Ọmọ dọ. Ọma nia, ọma. Wọn, ẹhẹn dọ vbe mọ, uhunmwu dan ni ne uwẹ wa gie do miẹn ima ni. O, ah, utugbe, utugbe. Ena khu efa dan ni, vbe a hẹn ya wọ na hẹ ẹvbo ẹvbo na nian. Ọma, a miẹn zẹ ne gie wọn miẹn ibalọ. Ẹbọ, ẹ a ya tẹ mwẹ. Deghẹ uwẹ ghu ma ru, wa te vẹ ẹbọ yọ. Awulele, ọ wa ghi a sile egbe sẹ o. Vbọ rhirhi a ye, wẹ ma na. Owe, I mu egbe gha fẹ. Wa khian tie nẹ, wa tie nọ, nọ gbe nọ wẹ. Nọ, ọ gbe nọ, ọ gbe nọ kẹkọ, ọ gbe nọ rhie do. Mẹ ọkpa eva wa. Ẹbọ ne ọ to nọ, ọ miẹn otọ ẹre. Emwi ne I gha zẹ iro nian nọ. Ulele na, ugbẹn vbe imẹ ghi ọkpa vbe avbe ediọn ni rre ẹvbo, I gha ya duẹ, I gha ya muẹn. Mẹ gha muẹn nẹ, odẹ ne I ho ni la, evba ni a na la. Ọmọ na mẹ ti, a wa, ẹ mẹ ti, ẹ vbe gha o. Ẹbẹ vbe oho na, rẹn miẹn emwi ne ọ rre awan. A gha ru khọ vbe ẹvbo na, rẹn vọ uwa. I gha wẹ ne I vbe ru emwi ọkpa ne ọ wegbe nian, rẹn ha vbe miẹn otọ ẹre, irẹn vbe I gha ru, I gha muẹn. I gha muẹn, ah, ọ tuagbe, I ha muẹn. Erriọ emwi vbe ye a? Evba vbe tie na. Ọ hẹn vbene a dọ ye. Iye bẹ vbe ore ne kherhe. Ọ hẹn vbene a dọ ye. Ozigbo vbe a wẹ, wẹ na mu unu rere ni. Osanobua wẹ kpọlọ, enikaro mudia nuẹn. Enikaro mudia nuẹn. Erha ni. Erha ọma vbe okhọ ke wu. Ita. I na wẹ vbene ọ ya do kpẹ ọna, ọ gha kọ. Ah, u ti yọ ba, ti yọ ghẹ. Ezigbo. Wẹ ne ọ gbe ọmwa lẹ, wẹ ne ọ gbe ifuẹn vbe ebiebi. Lele ghe uwa o. Eo, wẹ egbe mwẹ to mwẹ. Wa ghe ulele. Iya biẹ si ulele o. Wẹ ne ọ winna vbe ebiebi.